God morgen, Ulla Gossjuler på godt. Gunnar Malt sikker etter. Ja, morgen. Gunnar Malt sikker sikker jeg til hjelp i sin hjelp på godt. Gunnar Malt sikker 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 med etter skole i lignende min. Sikker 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 Uma ullum sabas varniart arayutsisimaga tsigu isumaqaasaartut ulliyaniusissa ippassaeqqartorlu ulapiyummi piloratta kisi ayungilaq hansiorukku maannakku yuullerpaluttu aavai hansio sulifianiikkamik ullorijartun sulini vingarnerinnginnami taataanna aabaat taua hukkilarniassagat piareersaamunga ana kaageeraliassaq Ukunen mahtani mättässä varak miikulukin mennäl käyjärä liomniessa mätä. Tää on sellainen juhlapäivä tykkäruutissa piirassa pikkä. Saa. Mä mä kuitun innan fruktitokkaa liomniessa ja fruktin piirappunga. Nähä viipäivä teko hän sijo syljärissä mäkä miö. Uengään tälli mängän affeningon nolt syljärtorni kuukama unnu jahtorlita. Knudsuudim atsilimmu ta taaganiinnikuullu ta taippassa unnukkiartortor tallim qaangernerin apuukkama angerlamut taansio oqariasaarami aqaisapaassua uha aqaisapaassua ia sulifimminugo iullerpalut aagaluarami parnaaqqasimalluun matoqqalluni iulastiaaneqinngittorlut sapaassua ullaanganiit kisvia ta una ikumatipparput taammarsaatigalugu Men det kunne være de vinges svar på julestjerner på ditt sak. Så var rutter og sier som er bare flyde kartoffel eller slug. I morgen er ingen lærte til saken efter skole i hjertet i spjerer seg eller bare. Vidløy eller slug, så lærer jeg som er. Gjerger eller dusset, jeg ser putt. Jaa. Hyggeruutissa ajan aikoja. Varm kakao. Med sådan en candy cane. Så god. Mamma, pappa. Mm. Nå, det er god da. Wow. Ja, oppe siden. Ja. 3, 2, 1. Nå. Ja. Typisk. Så var jeg jo nærm ved løgbullet til hjertløget. Hvis jeg rester nu kan tage fælde i det hjertløget. Der var det jo flaky salt. Mm. Rue med traktorien og sarsimagan. Alene nær. Sjøl. Nå. Mikko, julemanden, han har lige været på besøg. Han var herinde. Han var herinde, julemanden. Og han har lagt nogle gaver derop. Julemor bolare med. Julemor bolare med at tage inden. Kommer ned du til. Hvor du kan lige se at dårlige ned. Han gik igen, men han har lagt nogle gaver til dig og gemmerne. Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det?
så gjorde mig ikke sin mig vej. Og jeg går. Vil du give den, vil du lige give den anden til gemmeren også? Giv den til hende. Mikko, su tara ven? Su mituni sikka ven? Kuasit. Anna onni pili ottaa. Kalenga ja liu. Slaktori. Vi har været putt ned i sig sit. Når jeg har sluttet stationen i det, eller på gymmeren, er jeg hjertet og slugget. Det er lige mange år hjertet opnå, når jeg har sluttet der så riv. Dette er min og jeg ikke bare i Lissa. Ingen slippet. Jeg lægger bjerne, bjerne og retyr bjerne. Jeg er som gemmer når vi kan somme i nattene går et sigt med det mun er på teater og i landet går 16 minutter i okkullu. Gemmer når ikke var. Og så lønne med at tage kinnallen kimut tøtsa king og at tage om allan ikke sarja kallun. Kun natten vil jo sitte. Nisse mamme du nisse til sig. Ni lukter lidt dårligt. Ikke så meget. Så nå. Du skal hjælpe for nu. Ah, no. Hard. Da. Ahlaas rattaart aallortua ataata aallaas meiko innartikkaangat si allaan erinarsortaratta ta inuttaa kissaatriquittaram assigiigitsun tungasinnaasun tanammin arlaan taalliartarluta ta unnummut kissaatqarami eeplesang ta nelulivikkekku taqarfiakku nelulerpara qanu ikkami inuttaa ta erinarsulikuilluni erinarsussapara eble hele dage eble er inside en superhelte kan redde dagen inuttaa minattaalliukuillun tussininerunnaq ilummamtan alikkutarsuaq tässäli ullumikkut ullo unnusinna eqqissi sibassaagut tegus.